Isa. Hermana. Cuando lleguemos yo puedo dar clases de fútbol, ¿verdad? Así como clases de iniciación a los más pequeños. Y tú podrías dar clases de baile. Sí, Kika. Yo puedo dar clases de baile. Bien. Porque así podemos trabajar mientras terminamos de estudiar. ¿Cuándo es que nos vamos? Nos vamos la semana que viene, Kika. La semana que viene. Falta poco. Sí, hermano. Falta poco. Le puede decir al general que todo está bajo control y que sus órdenes se han cumplido el pie de la letra. Así lo haré, comandante. Aquí está la princesita. ¿Todo bien, Santos? ¿Y el hermano? Tú sabes lo que les pasa a los niños que se portan mal, ¿verdad? ¿Tienes algo que decirme o todavía no te acuerdas? Mamá. ¿Qué dijiste? Mamá. Mamá. Hey. Si no me dices dónde tu papá pudo haber escondido esos documentos, no vas a poder salir de aquí nunca. En la academia. ¿La academia? ¿Qué academia? ¿Cuál academia? ¿Dónde queda esa academia? Donde yo bailo. ¿Y tú bailas? Me gusta. También le enseño a las más pequeñas. ¿Usted tiene hijas? Una. De 4 años. Camila. ¿Yo la puedo enseñar? ¿Comiste? ¿Desde cuándo no comes? ¿Y mi hermano? ¿Usted sabe dónde está mi hermano? Thank you.
Llegaste tarde, Santos. Ya los hermanos están junto a sus padres. En el mismo infierno de los traidores a la patria. Y tú los vas a acompañar. Llévenselo. Ya saben qué hacer. Bajo cadena, música de libertad, música de libertad, yeah. Abajo cadena, música de libertad, música de libertad, yeah. Respeta la que vaina tan ridícula. Ustedes y su cúpula tienen al pueblo en hambruna. Desiertan en moralidad, acepten ya la realidad. Que cada vez somos más los que se suman. Hablan mucho, hacen poco, se hacen los locos. Parece que todos ustedes están mal del coco. Su cinismo arrasa, pero en las noches lloran. Pensando en cuando les llegue su hora. Amarillo, azul y rojo, la bandera que no olvido. Aunque yo esté distante, siempre te llevo conmigo. Amarillo, azul y rojo, pienso en ti cuando yo escribo. Mírame bien a los ojos, tú sabes lo que te digo. Amarillo, azul y rojo, la bandera que no olvido. Aunque yo esté distante, siempre te llevo conmigo. Amarillo, azul y rojo, pienso en ti cuando yo escribo. Mírame bien a los ojos, tú sabes lo que te digo. Basta ya de ese abuso de poder, represión e inhumanidad. Ya no más, ya no más. No podrán, con un pueblo arrecho organizado. No podrán, voy a luchar por mi libertad. El pueblo que ustedes dicen defender no va a parar hasta sacarlos del poder.